Socheng constituency kaparlo lapen Hamren Police Station angkang kedamtang arni phai 13 arni Diphu rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council pen hamphang asong do-an adui ahoi aphuthak kachingki chingvai aphijong Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi Mukoiram Rongningkreng Teron arong along abangke honthe meme achomang atum edon a-Karbi ahem me kaitekang choksi pangjir thang anpinlo. West Karbi Anglong pen Meghalaya kachekoinot ahoi along kedo arong pulote Rongningkreng Teron arong ta eronglo. Halabangso Rongningkreng arong along non an don 40 sose arat atum do. Lapen bangso arong arat atum rong kachokimtang ningkan 70 sose penta bangso ahavar alongsi dothakbomlo. Bonta bangso arong kedamtang arni phai 13 aningve honthe meme achomang atum edon Karbi ahem me kaitekang choklo. Bangso Rongningkreng arat atum kedo kethak kesung kachiniji aphan Karbi Anglong Live apherangke Samsing Ingti adim along an palidamsi rat pen chingki chethan padodam. Non neli dak Ningkreng arong mate Rongningkreng alongsi dolo. Ladak don 40 ahemtun atum kaboche ningkan 70 pen athak an ladak kaboche hur mate labangso ahemtun atum kedo, lasi labangso arong along ladak kachoboche arat atum sitame adon tin mate edon pen edon nelitum damlo, kerap ahem mate sorkar pen non alom Congress sorkar ahut IAY ta ho lapen non BJP a-government ahut sitame PMAYG ahemso kerap pon pachetang theilo pusi penang an council kachari atum Team Karbi Anglong atum ningje ponlo sitame dak arong don 40 ahemtun ke lason henlo. Hako phi phu, phusar phisar atum kaboche ahut asonsi pini arni an sitame hemtun abang boche nanglang. Lasi dak rong asor pen kethan ateng pulo tangte sorkar pen akerap pu ke thangnat ave, school ahem ihum vet do pusi nangthandun lapen ration card kedamtang ahut ke ration card ta piponlo sitame labangso ration card tame non ke ke-ongdung a-ration card ke block et pusi thanpon rinti, lasi ke-ongdung alam ke ilitum dak arong asor atum pen le lamthe arjupon sena. O non nelitum abangke ini sang a-card abang nelitum edon pen don ni kedo. Sitame kave atum si ke-ong la. Hala inut banghini atum nangthandunlo, kedotang tame inghak atum aphan ke block et pu alam nangli ahin pen. O aphrang ahut ke angton ta dolaplo, sitame kosonson tong keklem horlo ne amatsi. Angton chepon thu ma non abangke avevanglo, longlevanglo ya. Bangso ahut kethekdam long ateng pulote Rongningkreng arat atum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari asorkar atum pen kerap pon angthek longponpelang. Jirikindeng pen Samsing Ingti lapen Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.